Ya, ini power supply-nya, ini bebannya, ini masih nol. Jadi di konektornya, This DC power. oh ya DC power-nya. Ini mati. Iya. Ya, sekarang di on kan melalui soket. Nah, DC-nya oke. Ya, biasanya saya lihat DC-nya DC oke. Kemudian tegangan ini juga sudah keluar dengan beban terhitung di sini. Ini tegangan semua keluar ya, tapi ini mewakili satu aja di tes.